el mejor antibiótico que hay. Yo no lo inventé este jugo, pero sí lo difundo y me lo tomo, lo consumo y se lo damos a casi todos nuestros pacientes. Y usted lo va a hacer en casa, ¿eh? No creo que yo le voy a vender el jugo. No, el jugo lo hace en casa. Entonces, apúntele bien. Se le llama escorpionazo. Nosotros no le pusimos ese nombre, pero jugo de 7 limones licuado con 3 dientes de ajo. Un cuarto de la pieza de cebolla morada, una ramita de perejil, una pizca de sal de grano y una pizca de chile de árbol. Este se lo toma a la hora que pueda. Normalmente nosotros lo recomendamos después de comer.